mai no tatu fa'aola oye su keriso. Oi se a o se isi, oi se a o se isi, se isa o fai mai. Oi lenga o ita, oi lenga o ita, oi lenga o ita, leo fia auai. Oi se a o se isi, oi se a o se isi, oi se a o se isi, se isa o fai mai. Oi lenga o ita, oi lenga o ita, oi lenga o ita, leo fia auai. Uleto sana mangaluing mafai. Oteng fa'au lele yo leto langa manay ay leva ai. Emo may la o kirisi masi walanu ese. O me ano fa wafe pasia I uafana may lepepe. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluya. Ufana may letama, ufana may letama, lutatu puluvanga vidia wele mesia. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluya. Lutatu puluvanga, ufana may letama, lutatu puluvanga vidia wele mesia. Le fatama au le fale o manu na whanau ai le tupu. Le fina ngalo olo na tamau ia whaatau nu. Alona la whawana au ina mai ai lona lo pele. Ia oli le lo langi uma a toto fai pepe se leo te tele. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluya. Ufana may letama, ufana may letama, lo tatu puluvanga vidia wele mesia. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluya. Ufana le mesia, ufana may letama, lo tatu puluvanga vidia wele mesia. Oi se au se oi se a o se isi, oi se a o se isi, se isa o fai mai. O eta fia vivi, oi lenga o ita, oi lenga o ita, leo fia auai. Oi se a o se isi, oi se a o se isi, oi se a o se isi, se isa o fai mai. Oi lenga o ita, oi lenga o ita, oi lenga o ita, leo fia auai. Rocks, hills, and plains. Repeat the sound in joy. Repeat the sound in joy. We will sing joy. We will sing joy. We will sing joy. Joy to the world. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders
Oh come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh come, let us adore him. Oh come, let us adore him. Oh come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. Oh come, let us adore him. Oh come, let us adore him. Oh come, let us adore him, Christ the Lord. Yes, Lord, we greet thee, born this happy morning. Jesus, to thee be the glory given. Word of the Father, born in flesh appearing. Oh come, let us adore him. Oh come, let us adore him. Oh come, let us adore him, Christ the Lord. Oh come, all ye faithful, come let us adore him. Oh sing hallelujah, come let us adore him. Oh come, all ye faithful, come let us adore him. Oh sing hallelujah, come let us adore him. Hallelujah, the King has come. Lilio maluma yo pese pesenga mayele savili atata mai mawawa le kitara tino amaniti sama leo malupe ni angelu elongo yo utino. Lonely, well,
Tune mavivia tu mamoli malu awa epaia oe efama oni oe loa tua amani oe loa tua Tesema le oli oli sama le fama numa le fa anetanga esili lo suafa ile la la yuma e fama ni lo tua e fama ni lo tua Alléluia, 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 Alléluia. Suzai masisi olima, Fatima sauni esiwa. Alanga ma epese fifia, Yesu kerisoia tatositia. Lalo mai se mai, awalava nei fa bye bye. Famalo si matama fai, o Yesu alatamai. To fale lalo langi, falumai na male masiasi. Favelo aila uo Yesu, e alo famale angamalu. Sauniga le faona tanga, mangalo awane sala. Bailo ene ye misia. Patau pati mai so iluma alanga o sana haleluya
sile matatomi alona lelei o Yesu le awa manubalo tatomu ya buao salai vai tulisotai Yesu ala mai luna lalo lue siva ata siva tatoma siva fale ama luna lalo lue siva ata siva tatoma siva fale ama luna lalo lue siva ata siva tatoma siva fale ama we will rise to the call. We will rise. We will rise to the call. We will run and not grow weary. We will run and not grow weary. We will run and not grow weary. We will rise. What's on the too light, I never long. What's on the too light, I never long. What's on the I never buy. What's on the I never buy. What's on the I never buy. What's on the too light? What's on the too light, I never long. What's on the too light, I never long. What's on the I never buy. What's on the I never buy. What's on the I never buy. What's on the too light? What's on the too light? Hallelujah. Too light, Wala watu mwananga falo alo. what's on the too Aya ntacha chula imai ne ya fiaf. light, I Ya faila ya sausiva ile chua ne ya. Hallelujah. Hawa bole abanoa ete. Suwa tu eti wata lo kwa setas. Walu leva ya so tacho halu loe. Hallelujah. Awe tsutu. Hello. Chulo no foi suwa tu eti wata lo kwa setas. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ya mana ya matalofa, kwa yese. Matalofa shawa utafa. Na ishikashima mai. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Ave sau pati le tua ile ne ya fiaf. Hallelujah. Hallelujah. Awe changa cha te pati le fiaf ni ne. A faina ngale leile tua I lo soifua mo le olo. Ba e to manatua mai le ya nuari e se o mo ile asonne. Amele to ave se pati le tua. Hallelujah. Famaoni na ole tua ya cha chou yaso malava ole olang. Hallelujah. Jesus. Yo tsimanachu ne ya fiafi. Ole la matsa to Sauniga ne fiafi. Chalo tulava ile nganga ole tua soso ni mai ne ya fiafi. Facha penaina
Semana tula wa vea ilo leo fatauwa fai mafonga chau monmoli fo tama ngaluenga malfatua masele no fo yalo. Paia leo fai ngaluenga fai ilo leo o te fatala fatu alo iai paia o tato ekalesia fai on tato mafuta ili ne fiafi. Hallelujah Jesus. Via le tua le ne fiafi. Semua ia no fatalo fatu paia leo fai ngaluenga suai fai fe au mtoi ina. La tau fatua te akono ma te akono tamaitai ma te akono ali ma o la tau ainga. Fatalo fatu foi nisio tatou kalesia ua mwhai ona tatou potopoto le nei a fiafi. Se wasia le nei malu. Fatalo fatu ia teo e le suafa manu malo Yesu Kiriso. Se o lava I talavau malo mo whanau tupua I tono le tatou e kalesia. A mese nei tina matua foi. O loo whapena ona talo wasa manuia o le ngaluenga le atua o tatou ngalua I mangin nei. Sili lava se fatalofa I le tatou tama whaife au malfatua e mese le nofo yalo. A me le pati o au aveilo anganga whaaftai. Umi o le nei savalinga o tatou savali ai. Lo maua pe I la ua le soifua la lei. Le ngata le tino le mawhauwhau a sili le anganga. Te whatalofa atu foi se ua mai moa mai lunga I upenga te whailangi. O le mātou te talo ia whapena na ave le tua ma oe le nei a fiafi. Tatou whatasi ma oe le a fiafi le nei. Hallelujah Jesus. Le ti o a upu te maloa ta vita. Hallelujah Jesus. O le whanau le tua a o na poto le whanau le tua. Whapena o na awai ai foi ma le mana o le anganga pa ia I le a fiafine nei. O te loa lo sumai molu. Tala mai au le nei a fiafi. Sama manoa lo sumai ma tala mai o au. Se sumai le a fiafi nei wawa e loa ma venga ma mele lei ua whaia le tua mo I tātou I tono nei ngaluenga o tātou ngaluru ai. A whaina whaia le tua se mele lei tono lo ainga o lau whanau. O le ala nā o lau suma I le awhiawhine nei. E te sau e toi whaafo I le vi inga ma le whaaftai. I le atua e le o ia e ona mea. O ia e ona mea uma. Ua tātou manui ai. Ua tātou o ai nei ma au mali. I le lofa ma le anga lei o le toa. Hallelujah. Tā pena lo tangata de nei awhiawhi. Hallelujah Jesus. Tā pena te papenana e wala au I le nganga o le tua nei ausu mai ai le pese. Tā pena lo tangata I le nei awhiawhi. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Hale nganga lo choi le tua nei a fiafi. Sauni tatou te tapua ia te ia mawala au ia te ia I le a fiafi. Yes. Au noa maia. Le mawhaia lava I tatou se metas. Hallelujah Jesus. Mana ia e mo inga ufona. Ngai nei a fiafi. Tu atu lo loto ia te ia o toi usu mai ai nene pese. Hallelujah. Yes. Yes Jesus. Hallelujah. Toma ma tō mo mia lau whaunga I na fiafi nei. Maria.
Yesu Tesema. Hallelujah. Yes. Tala lo roto ya fiafine. Oela mama le tua ila fiafine. Yes, Jesus. Hallelujah. Alanga baila foi pese la fiafine. Alanga ile chua la fiafine. Alanga ile chua la fiafine. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yo chama la fiafine. Achoma mai la fiafine. Alanga la fanau. Chitia la fiafine. Amato manaturo wamana leia che macho. Se wa maura wala fa. Macho fa piato fio mayo ya ma pa ila. Se fatu mu la we kone shia ila. Fatu mu ina macho le manalo. Ma fela is manama sono la we kone shia ila. Fayo e mama cho malo fa. Fayo e mama cho chu. Fayo e mama cho lila fiafine. Macho te sautino macho te la mafuna ya mapaya ila fiafine. Afia maya yo macho lot. Macho mu la fanau. Macho mu la fa unga mana maya choy. Afia maya ya ngapaya. Hallelujah. Afia maya malo maman. Olau fa malolong. Thank you Lord. Olau fa salo choy na macho. Afia maya le. Ila upu le ila fiafine. Afia maya yang ngapaya ila fiafine. Ares. Yes. Epaya. Epaya la ba lo macho mucho. Hallelujah. Thank you. Yeah.
pati whapeloa i le nganga o le tua. Whapeloa i le pio mai o le nganga pa i o le tua le ni kia. O le ua pio mai o ia ala i lona mamara. Ua pio mai o ia ala i lona matautia ma lona sili ese. O ia leo lau kisosoani. O ia o lau tai. O le nganga na te whailoa i ata oe. Le winga ma le nganga o le tapua inga. O lo whapenana sa ili ma iai le atua. Hallelujah, ekalesia. Ua osa. Matau masua la wipu i le alofa ma le anga le leio le atua. Ele o sau ma losi po so uloa. Wa e au lia mai ai le nei aso. Ma mao le tatou savalinga. O le alofa leo le atua sa tau mulimuli sa mua. O ia lea sa whapenana au maia i tātou. Whai maia le eise tasi na te wha umi sona ola i se kūpita e tasi. A o le sili ese lea ma le anga le leio le atua. O lona alofa wha sa fua mo i tātou. U mafu ai o na tātou au lia mai le nei aso. Whai na whape atu o le wawenga. Lo tātou iai le afiafi le nei. O le titi ai lo nganga whaafetai. Ai se au a sili ese. Wa maua lunga wa matautia. Le lofo le tua iai tātou. Le aoan se si ai o tātou lima. Ma tātou whape atu i le tua. Se wa sili ese lo wa lofo ia te au. Wa maua lunga lo wa lofo ia te au. Matautia lo wa lofo ia te au. Wha leo iai lo wa nganga whapetai. Sili Ioi le tua. Thank you, Jesus. Le lofa o le atua. Sili ese. Le lofa le atua. Ia te au. O lona lofa. Na faulaina. Sili ese, la lofa le atua, ia te au. Ai le tua e sili ese lona lofa ia te ba. Sili ese, le lofa le atua, sili ese, le lofa le atua, ia te au. O lona lofa na faulaina au. Sili ese, le lofa le atua, ia te E o fofongia le lofa le tua. le lofa le atua, e o fofongia le lofa le atua, ia te au. O lona lofa na faulaina E matautia. Ioi le tua e matautia lo lofa. e matautia le lofa o le atua, e matautia le lofa o le atua, ia te au. O lona lofa
leo. Wai atu le tua e mawalunga. Lawa lofo ya tau. E mawalunga. Le lofa le atu. Hallelujah. Mai lo lo nganga fa tai le sili ese le lo fa le tua ya tai. Fa le ya lo nganga fa tai ya tai. Fa tai le tua lo nganga le. Fa tai le tua le mawalunga. Le ofo fungia ma tati. Olo na au fa va venga i lo so tua ma tati. Fa tai le tua i me uma. Au ane ngalo se me le leina fa ye lo tua ya tai. Fa leo lo nganga fa tai. Oh, to tutu, oh, to move. Acknowledge the goodness and the faithfulness of God in your life. Acknowledge what the Lord has done for you. Pai loi le tua. Pai le tua fa tai me uma. Fa tai le malos. Fa tai le ola. Fa tai le fa malo longa. Fa tai le tausinga. Fa tai me le leiwa yo fa. Fa tai le mana le toto Yesu Kiriso. O fa mama fa sa loto ai tato. Ta wa Milton Wina tato. Fa tai le tua le fa ta. Fa tai le tua le tama ai ma fa na. Patai le tua i me uma. Patai lo wa inga ma mele le wa fire le tua. Patai me uma wa fire le tua. Awane ye fangalo ina se mele le wa fire le tua ya joy. I thank you so much, Father God. I thank you for your goodness. I thank you for your faithfulness. I thank you for all that you have done for me. Patai tele me wa fire. It's a tunnel ring al wenga ma le kalesia. Faftai o matua fa le nganga. Faftai lo fa ali mai o le tua. Ela fa lina o lo nganga poia. Faftai lo fa sosoni. Faftai le nganga le poto. Faftai le nganga le malamalama. Faftai le nganga fa lina. Faftai tele le tua. Matu fa beatu le tua. E sili ase. Wa lo fo ye mato. E sili ase mama tautia. Wa lo fo yo mato tena. Faftai le tua i uma. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Father God. Hallelujah. Hallelujah.
Whawhatai le tua. Hallelujah. Malo pule, malo angalele. Whawhatai wa mātou maua. Pene iava noi lo alofa. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah, hallelujah. Whata alofa le lo uso na yo au tafa. Whai ai. Eshe lo la le le fiafi. You look so beautiful, my brother. You look so handsome. My sister, you are so pretty. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 You know Jesus? You know Jesus? Jesus is excellent. Jesus is excellent. Say something to your neighbor. Jesus is excellent. Jesus is excellent. Hallelujah. Are you ready to praise God tonight? Amen. Hallelujah. Come on, Jesus. Woo! Yeah. Oh, you're excellent, Jesus, you're excellent. Oh, you're excellent in all the earth. Oh, you're excellent, Jesus, you're excellent. Oh, you're excellent in all the earth. And if the people don't want to praise you, still you're excellent in all the earth. And if the people don't want to praise you, still you're excellent. Oh, you're excellent, Jesus. Oh, you're excellent, Jesus, you're excellent. Oh, you're excellent in all
Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Oh, the hotter the battle, the sweeter the victory. Yes, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Father God. Avela We praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God. Oh, we lift you above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, we lift you above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, we lift it above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, we lift it. Oh, we lift it above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns and worship you. We lay our and worship you. We lay our crowns and worship you. Hallelujah. We worship Oh, glorious God. We praise your name. We praise your name. Let's say that to all the best of all. Sing a new song to Jesus tonight. Hallelujah. Let your name be lifted Blessed be thy name. Glory, hallelujah. Yes, Jesus. Chapua ai lowatua. Oh, yes, Father God. Oh, hallelujah. We praise you, Lord. We worship you. Hallelujah. Oh, yes, Father God. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Fanene o ilo tua. Fa ilo atu ilo tua lona matamtia malona silsilias. Yes, Father God.
We praise you and we honor you. We lift your name on high. We glorify your name, Lord Jesus. We praise you, Father. We worship you. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Oh, I love all my two tupu, all my two wali, all my two faula. Ma tu te whai taulanga ia te oe. Ma mātou tāpua ia te oe. Oe o le atua mamana, o le atua mamalo. O le mai le vavau e o le whavavau. O e lava o le alefa, o le omeka, o le amatanga ma le ngātanga. O le muamua ma le mulimuli. O le atua e le aise ngātaanga i o waso. Wana o e lava o le atua, o lo afio le langi. O le atua o Apira Amo, o le atua o Isaako ma Iakopo. O le atua o Israelu. O e leo lo mātou tāpua i ai. Mo mātou whape atu le atua. Thou art worthy, O Lord. Thou art worthy, O Lord. We worship you. Thou art Worship worthy. Thou art God. worthy. Thou Oh, yes, Father God. art worthy, O Lord. Yes, you are. To receive glory, glory and honor, glory and honor and power. Thou art worthy, O Lord. Thou art worthy. Thou art worthy. Thou art worthy, O Lord. To receive glory, glory and honor, glory and honor and power. For thou hast created, hast all these created.
worship you. We bow down and we worship you. You are our Lord and our Master. You are our Lord and our Shepherd. You are the rock and our strength. You are the Lord and our refuge. We kneel down before your presence. We cast our crowns and we bow down before you, Father, saying, Lord, we love you. Father God, we honor you. Holy Spirit, we love you. We are here to honor you, Lord. We are here to worship you. Luma longo foali ele mapule au male po. O me au lai faa mato ina e luas fu male faa. Male mano ni mano I la tau o lo la tu fa pa u malafo la tu pale. Malatu ala langa ma fa pe atu. E ta tau le tama I mamai na fasia. Ona tu ina tu ia I le vi inga. O le fa manu o le fa ne tanga. O le poto o le o le tama ainga. O le mana ma le malosi. Ia te oe lea lo mātou atua. E whapena fo I le nau te ingo mātou loto. Mātou te nau ia mātou o atu I le mamalu o lau whio. Mamomoli atu o mātou loto nei ia te oe. Mātou te whapea atu lo mātou atua. Wana o oe te tau iai la mātou tau langa o le vi inga. Wana o oe te tau iai la mātou wifonga. Wana oe te tau iai le whamanu. Ia vi ia oe. Ia whamanu ina oe. Whaau au pēr le ngalue o loa nganga pa ia. Ia iai pēr oe le mea nei. Au matu ala langa ia te oe. Saints and angels, they bow down and they worship you. All the saints. Hallelujah. Angels, We worship you. they bow before your throne. Hallelujah. And all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you worthy of it all. Yes, you are. 'Cause you worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Oh yes, Jesus. Tu lai mai le meo loe ai. Mai atu le tua, you are worthy. All the Yes, saints and Jesus. angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you worthy of it all.
Father, thank you for your glory. Thank you for your glory coming to our islands. Vetaile tua molo mamalu. Hera masha karada maste ya karada bana wole tua. Ola tato wole atu fafetaya tia seia molo na mamalu. Wanga e mai. Le fatua tua hakala mashkereke. Hera karada maska. Hera kaya kama wole praise. Whawhetaile tua lo mamalu wanga e mai. Whawhetaile tua lo mamalu wanga e mai. Whawhetailo alofa, whawhetailo whamaoni. Whawhetailo wanga le nei e mātou.
We love you. You deserve the glory. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Tao fi mau pere mamalo le tua le yako. Hawa e te alu ese mo mamalo le tua. You deserve the glory. Amele fatele jau fatia te ia le tulapia. Hallelujah. Yo e tamane ya fia. Foi pelvi inga ya te oi. O le wha manu, o le wha ne tanga. Wala au ya te oi ne ya fia. Ngā lue mai oia ngā ngapa ia ne ya fia. O lo mato iai pē, lo mamalu ne ya fia. Mato te mawhaia mea umare awai mai oi ne ya fia. E vi iai oi ne ya fia. Amen e ma amen. Nana mai lalo, avtai. Nā mele wha te leo sau pati a te ia ne fia. E le leile atua, taimi uma, God is good, all the time. Hallelujah. Ia, o le leia nā o le atua wape nā o le tatou ia ne fia. Tu lai fo ne fia fia o nā wha maoni o le atua. Tu lai o na le fulua I voi martaulanga ne fia a tonu e le toi whailo. No fo malama fo le kalesia ne fia. Wa fo le fulua martaulanga ne fia. E o se wha malos. O oio tangata manuia. Ina ua whaia e le atua le ulua I tangata. O na wha manuia le ei o le atua. E le whaia e le atua le ulua tangata ina ia polonga ma laia de unita na faia ele tua malona loto ina ia manuia le lua I tangata manuia I tatou fa manuia wala le tua ia oi fa mai tala le tu I nese le fa lon fa upo e lua tala ia mosi fa mai no feta lai le tua ia mosi o le ale me na I lo lima fai mai mose o le toto. Fai mai le atua ia mose, lafo I le ele. Na lafo na usitai mose. Ma fai al finga ngalo le atua ala I whatonungo fai. Ea, na fai wa venga le atua le toto. Iai taimi ele mautonu ai tātou. Ai ina ua e ai manuia o le atua. O fai wa venga le atua yo mana onga. Te tono lo wainga, o nai te toi loa, ilfa maoni o le atua. Fai wa venga le atua to o mosi. O le ane meo rio lima nei a fiafi. O le afoi meo wa penana e ta pena mo la samun muri o nei tausanga. Ia e fai a malo tali tonu le atua. Fai a malo fa tua, fo ai malo. Ai fai mai le tusira ngā luenga, e luas furu. Aorona fai upo e tors furu malfi. Wa mai. E siri le manuia o le foa I lo le natalia. Le watano no manino mai ale atua ne afia. E manuia oe I mewa e foa I ne tausanga. O a mewa e foa I o alala wa unanga ne tausanga. Le watano no le atua e manuia. Fa manuia le atua I at oe. I lau foa I me tupe o lau a unanga. Fa pena le watano no le atua. E manuia tangata. Siri manuia o le foa I le natalia. Wala au ia e nef ia fa manuia le tua I la foa. La foi pese mo tato pese. Faia mo lo fa tua. Au e te masal sal. Hallelujah. Fai mo lo taton. O le tua manuia. Aleluia, aleluia,
Aleluia. Turai masisi oliva, Fatima Sauniga simba. Alama mai pese fidia, Esuke misoya tato sitia. Laro mai se mai, awalava lei fa mai. Pa malo si matama pai, o Yesu alatamai. Mata pati mai o soi lunga, alama o sana aleluia. To oli pata sine, to via lona lelei. O Yesu le awa manu malo, to ua ia bua. Sana mai tulitoza, Yesu ua lata mai. Lunga, lalo, lue, siva, ata, siva. Tato wa siva pale amanga. Lunga, lalo, lue, siva, ata, siva. Tato wa siva pale amanga. We will rise to the call. We will rise. We will rise to the call. We will rise and not go weary. We will rise and not go weary. We will rise and not go weary. We will rise. Hallelujah. Manel faro lo mano wao. Stiatul fo wa inef ya. Iyo eta mai lo fa mao ni na ya ya. Fa vetaya nga pa ia le mato so so siri lo wa menef. Wala au ya tu ene ya ya. Tu la ile li ene ya stiatul fo wa ya lo ka le sia ne ya. Ia lo fa le li fa pa ia fa mamane ya deta fo wa ile tu. Ya fa manu yanga ya inga tai tasi le li ye. Anga le le li ye lo lu fina ne chelen. Kia kono fo la to ngalu nga fai. Ya fa manu yanga le ni ye. Wala au ya tu ene ya fia. Wala au ya tu ya fa tasi mai o ni ya fia. Foi pelvi inga ila o fio. Ono o Yesu wala langa fa na wale tu. Amen. Le tualo matu tamau wa matu wangaia le lawai o tapenga mi matu. O le tilo ma le toto pa ia o te viso. Na famu ila o le matu. O la matu ai, matu feilu jai. Wa paule me mon. O mea matu te ai ai malo si ai matu fale nganga. Iai foi fa malo longa ia te matu. Matu te wala au fa pa ia fa mama. A mai se foi la foi ngal venga le tua ia fa mama ia i matu. O le a matu lu fitu fina. A wa lava matu toi le sabi. No lo lava sofa matu wole matu wala au atuli. Amen. Amen. Tu ia maluia. E fef. A mawala fa matunga fa mole tau fi mai. A tu talia fa ta siele le fef. Il est sou, o le sami. Umiti alela, iao, o lela. Tu mau pe alo, na
Yesu Kristo lo fo ya tu mo o le tilo ma le toto pa ia o Yesu Kristo e se ta u le sa linga o me ta u la va to wa me fa ma latu wa ia te tatou o le me mo le maliu lua tangu mia tolu tu o me ia ta u se skisiano la va e aula na tu ma la tua le le me wow, I na maliu, wala re maliu, ele mwhai o tatu whataru ina le sa kalameta. Ara le toe ave tangmia, wa re mwhai o na maliu tangata na ave la ia whataku me whatatie lunga lau e ele, ave tangmia. Ale meta auala, o le toi tu, o le meta auala, o le toi tu e Yesu se o la loa, o le manu malo lao tatu. Wana le se toi tu le se tala le se awa tatu te mai ta po yai a fa fe tai le toi tu man malo mai Yesu le fa ye mo e tatu te mai tatu fia ma tatu ai ma tatu tango fia o te fia mai se tala mai tonu la fia le tua le mariko e lima fa ipo lo su ma lima tawa i lalo le tosu ma lolo mai tau ia o le fa file pula toto o le file pona toto le fema se fulu lua tau sanga.
mau ole mai pultot. O matupe. O mata mau aina. Aru fo ma ele mau wala bastong fit. A mela na ye ilo fa logo fa file ye tanga te swafa ye Yesu. Ia le na aru. Ole ma na ye. Na aru al fa file fia pai tanga te le ye Yesu. E sen ma na yo le tala. E na walatu Yesu asavali atu fa file. Na paia mai pawal malatu fa file na le paia le ofu malolo. E na wa paila a fa mai le tala. E na wa lo Yesu wal atu le mamal. Ni ia le tua. Mai wal atu wal wesepe wal atu fa mai tala Yesu. E ta tala pai mai ta. Fa pa fa mai. Somebody touch my clothes. My yetanga tena pai mai lo off. Le mo watu ele mamal. Mai ila wai loa la le so o mai sel au na muli atu ya so fa mai makele loa me. Mako kele ka ku mako kele loa me. Afa ku yesu yele ka pai mai ka. Le mo watu ele man. Ai ela fa file mai elua la me ta u na mo fa file na. Ora mata. Na tete. Se le ma na ye yo le Sauniga. Ai lo ye lo ava. Mata u lu ma le Sauniga le. Hallelujah. Mai. Ela wa to tuli fa file mai o tau tau fatu ese ye Yesu. E fa metala Yesu o fa file fatu tua. Wa Emmanuel. Wa elu e malo lo. Pape na fu la fe file. Wa pai le tilo ma le toto pa ia o Yesu Kristo o ia le fa malolo. O ase mana oga e tatia lo loto o ame uma le sa loto le ga te o lau fa nau o ame uma na pa wala me te pa ye na le toto ma tilo o Yesu Kristo. A fe sili mai Yesu le fe file. O ile pa mai. O ile pa mai lo tilo. O ina pa mai lo toto. Na la tali tuai. Na la tali te vatu ya Yesu. O le tali o una vatu le fefile. O fia malo lo. Na ai ase tasi tatu uma. O fa tauli tolo fa nau e tali ya Yesu ya tuai. Pe fela le fefile e ele ma malu le tual mele. O lava le fatala le yai. E tali a Yesu lo faftau. O le tilo ma le toto pa ia Yesu Kristo. O le fa momoina lunga sa tau. Na ia fa pe ai lunga sa tau. To tai mia. Fa pe mai. Wa maea, o tau nuu, wa fai lea mo e. Ia ile tu le fef. Pe la la fisile toi. Ia e mana tua foi la fefile. Ia e tangi atu ia si wo pai. O fia malolo. O winu le toto. I fasa loto I matou. Na fefilei. Hata ua ia te ore di sami. Anga ta linga le e pa ia. E pa ia. O lava le I fata la le iai. Telefoni isi wa ma iai. Telefoni isi wa fai iai. O le tali ma le fa le tau le tilo ma le toto ia Yesu. A tu tar le tualo ma tu tama. Hap tai la upu le fe. Ma tu te pai le tilo ma le toto pa ia o ke viso o lo ia le fa malolonga. Ia le fa salo tonga I matou. O ame uma ma tu te matu ia te o le tali o matu le malao. You are an answer of my good. Le tua ma tu te tali lo le tua. O le tali o matumla o le fefile. Na ise pefe ke tahi o Yesu. Wana e tau ave o matu tinga. Na tau ave o matu matianga le tua. E lunga sa tau. Na whamalia la whanau le fefe. Amalia o lo Yesu Kristo lo matu ori lo matu whao. Amen. Amen. Talia le tilo ma le toto pa ia o Yesu Kristo. Amaya. O whaiatu lo sa wang whawhetai lunga o le tua. Le sakala mita tau.
tulai mai. Rai le o le tua. Oia mai al whaolo tanga e ala le soifua. Tātua le whaolo ka miso Yesu. So e fava vaulo na famaoni ya te oe au tu fatasi o ato ave sau pati ya te moli ai o lo fanga ai fa be atu ya te le tuaso ele le la va o le tu le e famaoni o le tu famaoni au o la va le tu lo fa le tu anga le o le na apa mai ma fa la ina le tangata Ole matangi o atsumaunga ua lolongo o vao mala ua tulolo le moana Let's afa le walalanga epaia lesili
pati a te ia le tuat. E o mātou pati whawhetai ia toi. O le whamanu o le miinga ia te oera lo mātou o tuole le. O lava le tua tamā le tua le alo le tua le nganga sa. Ai la langa whatasi whanau le tua le ni tuaso. Amen. You may be seated. Anala mai lalo whawhetai. Ia mele avese pati mo tātou au. Ia, te whatala wātu pai man malu le tātou e kālesia. Sua il tātou au whainga luenga, le malu le au whainga luenga e whiwhi au langlango e mesi le tātou laulau. Whamanuia le atua le nei vaenga le aso. Le whailawana luloa au noma le whawhetai atu. Whamalo whawhetai lau tu tāpo inga le whasenga o tō ina mo tu whaltua le ngā te leo te akono ali mtamaitai. Mo tu wainga whawhetai atu ngā lulue. Bi ia le atua le soifua maua ma le soifua lau lele. Ia ufua ia le atua ia te o tōu. A wāl tātou ngā luenga lo whaia nei. Whawhetai atu lau tatalo mai lewa yaso. Lewa yaso lo whaawau pel tātou whono talo. Fal tangata nei o tafa awani ngalo le whaawau al tātou tatalo. Amen. Ia vi ia tātou watua. Whamalo atu tātou salkurus mo le te huina al tātou malu nei. Mai lewa yaso, le masina, mai le tausanga. I e mole mau ina lava le whelanu na nuai man māta ngofie. O le te huina o le malu nei. Ia, tu whatasi o awe se pati e whaftai ai le atua. I tā leni ma mawhai. O mawhai ona whaongai nei le soi fuma le ola. Awa o mea ia ua e whaamea lo whainai i tātou. Whaatai atu fwoi la autu tauranga lo whaia nei le te le o sa. Ia lo whaapean whaatau no inai a tātou fufuang. O wale alo aluluma le tātou ngā luenga, le tātou au whai pese. Ia, malo whaatai, malo le vii, malo le whai o whaiwa. Le ngata lau whai pese, ia o heo lo whaapean nei le tātou media. Ina e whaatai le atu e mea uma. O na lo soifua ma le ola o whaapea o na whaonga ina. Whaatai atu fwoi mo le tātou lotu whaaperitania mai le taiao, Ia mele ave se pate vi ai le atua. Amen. Le lava e te lala mai lo maota ia ma fai mai lo tona. Ia le lava hanga ia tu le tātou e kālesia Britannia. Le whawawina o le tātou Sauniga I taiao te tasi. Na inisi o folanga ia whamolmole. O le whaasisilanga whaapitoa nei ai te mau Christmas ia lava peon whaongai nei.
tai. Ia fo ia le vi ia. Ia te tono le vai aso. Yes, fa mo mo. But I said, no, the service is too long. But now I believe this is a good time. Nanoma, your family here acknowledge your culture and also your parents. We value the values that you have. And we'd like just to welcome you too, as the girls are going to sing this song. And may God bless you.
totonga hei ki pe aua eva I ho o langi langi mawheia kotoa ia ka laisi oku o fonu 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 oku o fonu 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 Aleluia fonu I he kano katoe o tua oku o fonu I he kano katoe o tua oku o fonu I he kano katoe o tua Aleluia Lau marie koko e a oku tataki Folo fola koko e a oku ako naki Oku o pule kotoa I he moui Kuoi kuna ikuna ikuna Kuoi kuna ikuna ikuna Aleluia fonu I he kano katoe o tua oku o fonu I he kano katoe o tua oku o fonu I he kano katoe o tua mahu o hu vai ta fere moui Mahu o hu ta fe atu ki mamani Mahu o hua Mahu o hua Mahu o hua Fono Oku o fonu I he kano katoe o tua oku o fonu I he kano katoe o tua oku o fonu I he kano katoe o tua Mahu o hua Se pati au ngai mela wala mane. And sunga and Anuma and also Sister Sheena. Well out for ya Eloy. Eloy sumai mane. Well out for tato committee. Sumai la faili talo fa pitoa mo ila wal tamine. I melted to committee. Do not to Tina Yellow. Just move a little bit forward. Yeah. Sheena, come first. Yeah. Eloy, just say something. Sheena. Well, Numa and Sheena, Numa, we welcome you to our church family. It's such a blessing to have you. When we shared at our counseling sessions, we knew that you were a man of God, and words were given that the Lord will use both of you for His glory. So we thank God for you. And Sheena, you are our precious daughter of the house, and we love you so much.
and you're a tremendous blessing to the church family too. So it's a blessing to see both of you being blessed before the Lord, coming before God in holy matrimony. And so we thank God for the gifts of your life blended together and your lovely cultures blended together as one. So we welcome you and we thank God for you, and we just wish all the abundance of God's blessings, his giftings, and may his calling be fulfilled in your lives. Yeah, amen. Yeah, may se pate via ile tua. Yeah, so my money. If I need to like follow my lo out of town money. Would you like to kneel? Lord, you start with the prayer and then I'll finish. Brose kere mati kiri amato. Uru musi kiri amato toro grose. Ini meki amama kalala base kele mata. Oromo shikiri amato toyo. Father God, we speak blessings over this man and over this woman, Father God, as they come before you, come together in holy matrimony, Father, that their lives will shine, that they will rise, Father, in the glory of you, God, a man and a woman after God's own heart. Father, the choices they have made to walk before you, to walk on the word of God that we witnessed on their wedding day. Father, we pray and ask, Lord God, that as the world grows darker and darker, as we near the end times, Father God, that they as a couple will rise, Lord God, and shine the glory of the Lord upon them, Father God. And thank you for the giftings of God, and thank you for the callings of God, that you will continue to anoint them, Father God, rebuking every work of the enemy that may try to come against them in the name of Jesus. And we release them to you, Father God. And thank you for their hearts, Father God, their obedience to you, Father God, and their desire, Father, to serve you and you alone. So we bless Numa and Sheena, Father God. Thank you for your blessing. Thank you for the abundance, prosperity in every area of their lives, that as they grow in their love for one another, as they grow in their love for one another, because each individually loves you more and more. So we thank you in the name of Jesus. Auto tulila wa yolo mato tu amato tu ina tuila wa yata. Let's wafa oilo mato wa tua mato te tu ina tua ila ua ina ya ila ua ila pui ngam lau le longa amata le le fo longa lo mato wa tua ya malau fa manuanga mo ila o feta ya le fo longa lo mato le ia fa pe lo mato le ona tai o lo mato wa tua I taimi e taunga le muai, ma taimi e le taunga le muai, mātou te wala au le file mu mai a tau ai. Mātou te wau ma whale au ngaina lo mātou li se au wala e a ngai mai e le file. E mātou te tū ma le loto tele, wa ua iei nei ila ua iau luma. Mātou tu nātu ia te olo mātou o tualele, e le suafal tamā le alo ma le nganga pa ia. Tu fatasi o ao, awe se patevi ia i le atua. Amen, amen.
sina pe mātou e lo wanganga pa ia. Saoni mātou e whalonglongo e la upule nei e fiafi. A mai al talinga fie whalongo whauina na wa fiong. A wala upulo mātou o tua. E le foi fua mai lava. E whai lava le mea awina atu iai. Hallelujah. E sua mali e oe anganga pa ia a fiumaia e mana o mia o lo feta laia mai matso te fia fa alongo iai Tesema lili e ai e sua mali e oe anganga paia a fiumaia e mana o mia o lo feta laia mai ma te fia fa Alomo iai
tua. Mai no nai minute e te ele mamalu le tua. Wa lava le matuto e mo. There's a moment with the presence of God, and that's more than enough. Because when you're with God, your problems will be solved. The questions and the doubts in our hearts will be cleared when we're in the presence of God. If you have your Bible with us, just turn the Bible to the first book of Peter, chapter 5, verse 6 to 7. If I'll tell you if I bear to atu me o mai le tua, awa olo manatu mai o ia ya ita ua. Tu umatu me o mai le tua, awa olo manatu mai o ia ya ita ua. Ola fa longo ia la fa peano feita wina, ai sisi lei foi la tusi, ia ona fa so atu le o manatu le nei afiafi. Au malusi o le. O le mea lea ia wha maua lalo ai o tau I lalo le au malusi o le atua. Ina ia wha maua lunga ina o tau e ia I ona poe te tau ai. Ia tui natu ia te ia mea uma tau te pole ai. A wā o lo manatu mai o ia te o tau. O ia le o wha peona ai. May humble yourself under the mighty hand of God. And in due times He will lift you up. Cast all your anxiety unto Him, for He cares for you. It's a very important scripture because this is a promise. E tāua le nei foi tau, o na fulfulanga nei e le tua. Fa mai o le mele ia wha mawalalo ai o tau I lalo le a au malosi o le tua. Fa mai ona si itia le o tau I ona aso I te tau ai. Fa mai e tu inatu ia tia me uma tau te popole ai. Awalo manatu mo yo ye ya te o tau. Amen. O fa fi tau le I o popole. The issue that we're facing here is worry. And we're coming to the end of the year and we're worried so much about so many things. About what to buy and what not to buy, what to sell, what not to sell. We're worried a lot. O lo ye le tatou kemi wo popole el tangata. Hallelujah. Afa mai al tala a Peter. Fa peatu ka ke risango wal temile wata ape ai tangata ke risando ona ua fa sa waina ila to el pulenga niru le a fo le ta I Roma ile time na tusi le petu ila ke risando mo fa peatu o lo ia sa wanga lo fa pena sa waina o mai tato ai fa mai ia o to lo na fa ma wala lo I lumo le tua ai sia awa o tangata e popole lo tangata wale ma fau pele mana tua le tua awa fa pe ona fai le me loa ma le me o ia lo na fai awa le fa mo le tua na te mafai ona fai o me o ma amen le langa fe mai ai le tala le fa mai o le me le e fa ma wala lo ai o to ile a ao ma lo si lo no winga lo ia ile ao le atua tele o lo atu al te me te popole ai wa mafai ai ona ave ese lo mafau fau ai tele fa mo ile atua. Humble yourself under the mighty hand of God. Ele mafai onga iko o se me le kua pe fa mo volunga lo loto. Amen. Amen. E mafai onga iko o le me le kua pe fa pe ke fa mo wala lo folo loto. E ke le mafai nga e faia. Se ilonga e fa ma wala lo lotu. Fa ko mafai nga e fa pe atu le tua. O le mafai. O fa mo atu ia te oi. O e ke mafai nga e faia le mele. Ele nga te fa to ina le tua ile me nga ke mafai nga faia. Ai ke kan kon winga le ko ol ai faia le mele mo oi. Amen. You trust God and you believe God will do it for you. A lot of times we do on our own, we do our plans. When it's not going well as we wish or as we plan. And then we blame God and say, God, where were you?
Make plans. And God will say to you or to me, well, you never asked me about it. You just go ahead and do it on your own. I was here all along. I was here for you. But you never cast your problems or your worries unto me. You need to cast from my once you cast something, it's not going to be on your own. It's not going to be something that you hold on to. It's going to be at somebody else or some other places. So cast it unto God. You know, God calls you to be humble. Amen. Amen. Oka ola pupula ke loai o le loko mawalalo yo o ngake ai se ala ngale wa I le mele o makako au ke fa pe aku ai e lolo loko mawalalo pe ai fa pe ke kango ave au fa fika uri ma ave me o mai ke popole ile tua awai o malaka ko mafukanga nge o nga e ko fo ilo le e ke ko fe lo ia me ngai popole ile loko amen se vanga wa ngofo mako ile tua awa ole ku ala mangako ngai ai tawa amen ele mafaila o ngalu ele tua se vanga ngabo mo ngai ngalu ya fa mo wala lo loko ku ngaku lo le lo amen o fa longo vo ile sfarile o maitina o popole fa solo a kokima o umala ko kapenganga o manga yela ko ke o ai o mayele ava ngo aku le ho fa ile popole ngai ai fai ai le kwa e ko ile tua se po ame fulinga mai wole mangui el ai ngam sio mangale ai aku ile tua ko fa moi e ko kapenga fo ile ko le time amen ele fa pe fa ko aku pu le pole la fa le nga ko pu le so nga e ku nga kwa ile tua fa moi le na le ko popole yo ta cho loto I say God is in control. When God is in control of everything, that will leave us a peace of mind. Ile ko popole lo mafau I say o nga wala winga ka ko le tua e fa pe nga fa mo wala lo ka ko lo amen po ale kulanga lo ye lo ai po le al ka fa so la ye se ku ile tua awa ku le tua pe ale le mea se ku pe fa le ko mea isia langa ale ku le ku me ye fa le ko e ke popole amalele le ye lo moe ai aku ile ku se po le ale fa nga ka o mea po le ale le kingo mai o mea pe o e ka kalo e ia le so kalime le tua isia o la e ku aku ya ke ia me ia amene o le taimi ke ku inga kwa ile ko se mea o e ko halu ko mai le mele isia a wa fo le wa vaku ya ke ia ku inga ku me o mai le tua wa lo manga ku mai o ia ya ta amene ele nga kelenga a vaku ile tua a wa lo fa pe o nga fa maungi le tua o ia la vo le tua ele fa penga ku ngaku le ko fa pele le tua ia o fa ia si ke le manga onga le wanga I mai ia o e piko ai la le manga onga le ka lo fa si o fi ia ku mai se ia se aso ngo kali aku la ia no ele pisi le ku ia ke o pe va la wa ku ia ke o le kaimi ku ngaku ile ku ka ki le kaimi le ku ia o ia la vo le tua e kali mai fo ile tua ile awala le tua ma le taimi le tua when you cast everything and anything to God our worries and our problems God will solve it for us and God will have a time for that o ka kola e manga ku kwa sa lo ka amen e manga nga fa kwa le tua bo popole amen yo o ke mai ka ya o le se popole amen le ai e ya le kaimi le ku amen o ka ko manga e fa ka ko manga luenga le ku le ai ave me le ku ka ki le ku amen a wo fo ke ko ka wanga winga le tua fa pe le tua o e mana tua ele me tu ina tu ne ya te o se va va ele la va sa la va lo ma tua e te le tua tali mai la le ai e ya le kai mi le ku amen o ka ko e manga ave le ku ko fai ma o ma le kali le ku amen e maria so ma ko kala fo a mai nge fo isu ni fenga bo ni wo ke le siang
Whapele o kakalo le sia wali inga o ke masange. Ele wa o kakalo le sia wali. Whapea mai. O iai nei lau whiwhilinga le tua he. O iai nei tamaitai. O ai for your rose. Ia mal tamaitai o talila. Ia mal tamaitai o penina. Ai amai lava talila ia ta ita. Ioi. E manga e ko ule kua. Ai ko i whai malanga kali mga o mai. Amen. Awa ave le kua. Fai me le kua le kali. Amen. Awa a fai me le kua le kali. O ngā malia le loloko. Amen. A kongo le vave mai kali le kua. Al kali sao anga moe. Amen. Amen. Ia e loa o le atua. O le ngawha mai a ke e mai me ngai ke pole. E le oa o le whai a koe mai. Aisia. E ke mai fo me ke pole. E o waku fo i mali pakeke popole le o ke wheroa fo i mauna ko. Amen. Masara feo lolo ako pole le feo en fai feo le feo ngai. Amen. Ave sao ai le kua. Amen. Amen. O ke vivi solo mai fai o le mele o pole kakalo mai lava. Amen. Ave sao ai le kua. O le menga ko pole fai kala mai ke le me fufulu. O le ka fu le sio menga ke popole ai. Ka o le kua le menga ke popole. Amen. Aisia ele ko ka o le kua sesi. E vili sesi pe Facebook sesi. Amen. E o ka o ilo o mai sa mo le mele ke popole ai. Ave sao ai le ko aisia langa o le kua anga fa mai e avaku ya ke ia me uma ko ke pole ele fa mai ave fa fia te ha ele fa mai fa ave ko inga solo uma ko le kale sia le fa mai e avatu ya te amen es el manga yo me le ko amen ave sao ala mele ke pole le ko e kali mai fo la le ko ya ke oi ava pe ska me kiki wo fa pe ngo fa longa o ke pole o me na ke le mo le yai amen ko pe har fai pe long fi ngalo se ya lu pe ai sia la ngole ele ko pole le wo ku ile ko kama mal ke ngele amen po fe la bala ya lu ya o la wa e ku unga ile ko awa fai me vili ya e ko vili ko ka pe lang ke fu e ke vili ko fa mai the number you have called have been no longer exist ai sia o ngo fu mo suilang ke fong ya o nge ko bala wa ku ya ke ai aku le ko po fe lu ya o fo fong ho yo va la ilunga lo wa kali mo lo wa fi amen Asia ala wa ko ile atua. Elenga ka ile wala winga ka ko ile atua. E va ko me ke pole. God invites us. Es el manga yo le vala dia. Amen. E ula manga ngama maole langi ke le ulo haku. Alo fa ko ko ki so ka e ko ile langi. Lango vala o ile atua e va ku ya ke ye me ke pole ai. Fa mai e kusa mal kolu a felima se la u fikus fu mal kolu polo misi. O lo ia ko ko le fionga le atua. There's about 3,573 promises in the Word of God. There's a lot of promises. Aonga e mambala mai me mga oile kua ia ke oike whaia. O hanga polo misi mga forfolanga. E wha mahongi. O le ioe male amenge. O io lo whape mai eile atua. O au forfolanga. Mo oilo wa tali, mo oilo wa fingi. Pa wale mea. Ao onko ngi whawhikau ia ke oe. O leo ke whakali aku ia ke oe. O leo uwhai aku au mai ia ke. Amen. Amen. Es el manga yo le mea o lo popole ala yo kanga kala manga ko ku ke amen. Es el manga yo le melo vala mo sa mo fa la blave. Mo popole lo loco. Ai fa melo wa finge. Ma o te pole. Fien me na tem na wai. Fa ku ia ele ke la ma se ko lo fa fa ave fa la blave. Fa melo wa finge polo wa kle ma. Don't worry. Le lima fele va ku ya ke fa ele fa la blave. Ai sa nga lua le koa nga e ka kalo lo loko fa pe aku le ko bo popole al fa la vela ake lo se nga lua mai le ko nga lua loko ka amen ele fa malo sia ka ko loko ka nga lua le koa o lo nga lua le melilo e kali ka kalo lo nga finge lo nga kli aisa o le ko ko ya ke ia le mele pole fa me e cosa e la kala kali se fulu polo misi ile aso e kas le ka usanga ako e on va ko pe la kala kali se fulu polo misi e mawhai o nga e kuai i le aso e kasi. O fieni polo misi o e kuai. Pea ngā vai anga ke kuai. Nei ma se me ke kuai. Amen. Aisa e kaunga e mamalama le upo le kua o lo i polo misi le atua. Amen. Kolu wafe lim se lau fiksuma kolu polo misi o le fionga le atua. 3,573 promises in the Word of God. And that's a lot of promises. All we need to understand and know that our God is a faithful God. Whatever we claim, and we claim it by faith, we will be able to receive the answer from God when we release things to Him and cast all our worries unto Him. Amen? Kako o kanga kapopole. Amen? Amen?
Le ki ofa mai kala ku spaia. Se ku waku le ku me ke popole ai. E se uma me ke popole ai ka ku popole ai. Amen. Ola popole mai pi le se me ke popole nge fia me di ia le. Ah, fa kai le ko lo le popole. Amen. Ai al ke mi fa long boy. Wa se al ka fa le lo fa ku ai wa makanga le se me sa la ka. Ke lo ku lo ku skupe. Ia ngale mu me e ko ako ko ngole ka ai ko fiki mai la insufficient funds so le to yes stupe o mo fa solo atole ka mo fa solo atole ai sia o popole lo alo ye le tu nga ke ma fa yo nga fa me o mala amen me mo mama la mai polo misio lo ye tus pol ko spaia amen o mai se ka inga ke mo mi nga ka ye o ye le tu se o lo ye polo misio le tu amen. Hallelujah. Ai mo mi se ka inga lo volanga ma se me fa singola ile tua ya o lo ye salama tosu ma lo fa i pe va fa lo foi la ia. O te awa o ia te oe, ma fa sino ia te oe ile la vala e te savali ai. O te fa tonu ia te oe, ma ova ai ia te oe. I will instruct you and teach you in the way you should go. I will guide you with all my eyes upon you. Fa lo me fa me le ko ke ka ia ke ai. Ai le lo ke inga lo ainga se vala au le ku lo ye kongo le fionga le tua ave ya ke ia sia o yenga ke ka ia te ai po ha me le o kingo mai e tai o le tua na me tonu amen ai yengi me ke lo ka mo fai ko ainga fai se ave le ko ka mai ke o le me fai amen e ava ku ya ke o fa mai ya o ke va ai ya ke ai sia se la o ke manga ku ya ke se manga yo le me le ai ke fe lo ya le se manga ku ya ke amen. Ala ke fenga luanga e vili ko lu ya ke o fa pia e halo waso pisi lo waso ala we fa pia mai vala so mai pisi me a ke lo me ala nga vala wako e manga ku ya o a fa pia ke upa e vili ko lu ala fa pia o se passa se le la kalifa le lo ko lu le vili ko se e manga ku ya ke o ke wa la ve mal ka vale ave o le fa le mai ele fa wa ka upa amenge e mangaku hoku ya ke oi fa mai le akua o ke mangaku ya ke o ke va ai ke o ke fa kong ya ke inga e manguia le me kong amen ai mo mi se me la ve mai o pa pe yengi poponga se o lo ye le fionga le tu amen o me ke popol he me la ve mai oi o lo ye salamu limo sul fa yu su ma limo fa longo fo Ia e vala au fo ia te au i le aso e iai le puapuanga o te lave ina ai oe o na e vivi i mai iai lea ia te au. Amele. Fa mai ai se me kula mai ke oi. Vala au mai ke. Hallelujah. Ese le leo le tu. Amele. Ele fa mai vala au ses. Vala au le tu. Fa mai ngo lo la ve inga le ke oi. Ele umalo fie fa fe kai le tu. Amele. Aisa. Nga e lo le a ole le tu nga la ve ke oi. Aisa. Nga e ku waku ya ke ia wala. Nga e fie mau se la ve ai. Ai fa mai kala le ku. Vala au mai ya. E halanga ko ngi kalima ile tu se lo le vala au. Hallelujah. Lo le vala au. Ai vala au on kalima ile tu. Amen. Se le yo le tu asa. Fa mai ai mo mi se me la ve mai oi. Ya lo tu. Ai vai le ke lo me fai. Le la on mal kausang. Mo mi se ma lo si fa sili lo bolang. O lo ye le upo le tu. Fa mai le se fa su ta si fa bos fu. Awa e te fefe. Awa o te ia te oe, awa le te pai, awa o awolo watua, o te wha malosia oe, e moni, o te whasoani ia te oe, e moni, o te tauwhia oe lo lima tau matau e iai lea mio tonu. Awa ipolo misia lea tua. Leo ka ngoe mea langa le o ia lenga whamai, e koi ngāku ia ke ia me uma. Ala leo whamaungia mai langa fionga. Ala whamai e kia, o ke vai le kukamakau, o ke vai, o ke fefe. Aisa, o wolo wotua. O lenga polo misi, o lenga fola, e kuinga mai a kia me umako ke popole ai. Lango ke mangakwa ku ia kia. Amen. Se vai e o ai me ke popole ai whamai le tua. O lo iele malosi a kia. Ai whapeo e kau vai me nge kau sanga. Me lo ki fie ia kia. E o mai fol kau sanga. Wakili o ngai malosi. E o mai a Tesema, wakili ngai malosi ia. O lo e whapea o nga e kau kongu le upo le tua. O lo fa pega fa malos a winga lo kanga amen fa mai a paulo kanga le fafo se kau nga mau mo wa ai fa mai al kanga le ko
Se whakupula ia le mahalosi mai le aso le aso. Amene! Aisa! Lo ia le mahalosi mai le atua. E whapeanga e whamoe ai ake ia. Amene! E mo mia se me whalava i se mea. Amen. E alua lua mea kau le lava mea. Amen. Kela moe, polo misi le kua ia ke oe. Lau whaakau lo ia ngai kirisimas. Se o ki whapea kua ia ke oe. Whala au le kua. Kui le tua. Se o le kua ngai ki whalava. Afa pe walu lu ala fa ka wala me ala fa wala lava so lo ya me le ko fa lava amen afa pe fa ya ko na me ala fa ke va e ko le manga ye pele na isi lo me ala fa na fa e ko le tu na tu ya te ole me le fa lava mai le me le o te ma o te lu me le lava le me le amen e fa lava mai le tua amen ai sia ale fa me ko mai ke o me nga le lava la ole ko nga ke ko fa lava me amen Falong foi la Filipe fa fa o suma leima. A lo wa tua e fa a tua ya ia te o tou me uma e matiti vai o tou e tu sa mal faula i o lona vi inga ya ke riso Yesu. Fa mai o ia nga ke fa lava mai mea. My God shall supply all your need according to his riches in glory. My God shall supply. Fa mai fa samo e ma fai fo e lo wa tua. Onga ia whaalava ia ki oi. Amen. E alo lo alau whaasoa. E ia alau wala le kua whaakoa kua himenga. Ai whaamahongi is fulua imal kaunanga. O ka whapea ki oi. E le aia se me ke makiwa. E sea, o polo misi ia le kung whamei kuaku menga ia ki ia. Kuaku mal whaamahongi, kuaku mal whaachotua. O ia kali mai ia ki oi. Amen. Whamei o ia nga ki whaalava aku. O le oala ia Yesu ke riso. E le mawhaiong whaikauria. Le kamau ainga lo ye le tua. Ele ma fail ma fo la ki on fuinga. Ai sa la ngo yenga fail le langi mal kamau ainga. Ia le tua. Amen. Ale o foi mai. Ai se me le ako. Vala au mai ka. Ku mai ka. Ele o ako lo fia. Ave le ko. Amen. Ele o ako lo fa so. Se ave le ko. O kako nga me naisa ki nga ave le ko. Se ave mamele o ako konga lele. Ava pele o ako kolo fie lau whangau. Ave le akua. Whai aku le akua le atua. Se ngā oia ako ko mai lo fie le. Ngā lua aku se au kama. Ngā lua aku se o akari. Ai sea o oia ako ko ai lo fie le. Whamai ngā ke wha akoa fo i mea. Amene. Pauan me le whakali ai. O le kuainga ku ngā aku ia keia. Wa kuainga ngā lua le atua. O ngā wa kuainga e ku aku ia keia. Once you give it to God, God will be able to do it for you. Why? Because he is able to do it exceedingly abundantly above all that we think and pray, according to the power of God that is inside of us. O lo ye le manga makau ki o lo ko kongu ya ki oi. O nga le kua e mawhai o nga ia whaafiro. Ia le manga onga leo lo tangata. Amen. Me longa lua, wala au le atua e tali mai a taua. A ele man malama i se mea. Wala au le kua. A ngongumi lo mawhau ele i lopo la me la whai. O ke ngā whai. O ke whikanga mea. Ai sea, e o mai whonga wa e ki ngai ngai. E wawai a koe, e se wingo ka ngaka ia ki oi. O ke whikanga fua ka ngaka. Se wala au i le kua, ai sea, o le kua i ke malama lamai. A e le wala au i le kua. E le mawhai on wha malama lamaina, e le tua meia ia te oi. Amene. Whanongo fo le iu mia, tolu wha ipo e tolu. Ia e wala au mai ia te au. O na o tali a tuailea ia te oi. Mau whaali atu ia te oe o mea te tele ma le whaingatā. O mea ua e le iloa. Mai o mea ki kele. Amenge, o ingi mea ki kele o ia ke oe. I, alo ke loa ki o maka. Oka, ki kele mea. Ingi mea whainga, i, anga ue kaule mingoi mai. Aisia, whainga tā ke le mea ngai ke mawhawhau ia. Afa mai, wala au mai a kia. Aisia, e ke le mawhaia mea ki kele mea whainga ia. Ai mawhai i le atua. E mawhai pe a ku inga aku i le akua. O le hana me whainga ka le whainga ima oe. Amene. Afa pe o se mai le kula e mai ki oe. O se me whainga ka wa le mawhai fo mai o ngā iei se kali. E mawhai e le akua. Fa mai o me e kele i mana malamai. Fa mai o ke whai le mo oe. Amene. Au e leilo le whasingo mangalo o langa wa e leilo o whainga ka mea uma. Vala au le atua. Amene. Koe whaalongo fo i la whai upo e kolu aro whai upo e mga upo e kolu le mea ese le manga ia. Amene. Vala au mai a tau. No tali atu le ia te oi. Mau whai loa ia te oi. Vala au mai. Amenge.
Amen. Ala ngai le valau. O ngai whamawalunga lo roko. Ale whamai. Humble yourself under the mighty hand of God. And he will lift you in due times. Cast all your anxiety unto him. Amen. Whamai, kuinhaku. Because he cares for you. Call to me, and I will answer. This is God speaking to us. This is God who created everything. He said, call to me. I will answer. And I will show you, not only that I will answer, but I will show you how to do it. Hallelujah. I will answer. I will show you. But only when you call me. Hallelujah. Amen. E alanga koinga ngale e alanga koi mai le kali. E alanga koinga fa ilo mai le mea yaki oi. O nga kele vala au ya te. Amen. Hao I kemi ke pole mai le mauton wai. Ma nga ya kala Yesu le fa le yone su fa fa bolu su ba vitu. O te tuina atu ia te o tou le manuia. O lo manuia o te avatu ai ia te o tou. O te le avatu ia te o tou fa peo na avatu e le lalolangi. Aua le atu atu vale o tou loto. Aua foi tau te matatau. My peace I leave unto you, my peace I keep to you, not as the world gives unto you, but I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Fa mai yoko. Ese ale me vai laulang. Ese me va ko ya yake. Amen. Ese me yo si o manga le laulang. Ese me mai si o manga le nganga lo ye le tu. Fa mai yake. E avaku yake o file mu. Al file mu le ke vaku yake o. Ele pe o file mu la e va ka wa ngai al Hamas mai sala e. La su e ko file mu. O file mu le mai Yesu. O le file mu fa le nganga file mu i lo loko. Amen. E file mu ai me ke mo le le ya. Fa mai o lo file mu e va ke my peace that I give unto you. Ai mo mie se kai ka inga le nganga. Ki va pe aku yake o. O nga le ila va ku ngai yake ai. Ia nge suma le ongo suma tolu. Ai amaliu mai o ia. O le anganga lea e tupu mai ai le upumoni. E tai e ia ia te o tou i upumoni uma. A wae le tau talafua na o ia. Ao mea uma e whaalongo iai o ia. E tau tala i lava. Ma whaeloa mai e ia te o tou mea e o mai. E whaali mai e le atua ia ki oe. Po lea mea e lilo lo whapea o nga ele mamala mai. O lo iei le nganga pa i e fsosongi ia ki oe. E ke wala au ia ki ia. Whaeloa ia ki oe le kala ke whaia. Whaeloa ia ki oe le mea mawhai o nga whai. Amen. La ngoisi kaimi. Whapea ka ko o le kala le kaunga whai. Le hai. O le kala mai le nganga o le atua ia ki oe. E mawhai e ngofo i e se mea. O nga iaila ia langa o ia o le upumoni o ia ka ko ke mawhai ai. O nga ka inga i ka ko i mele le i umalava. Amen. A mo mia le malosi e ngā lulu e ai. O lo whapea nga moli mai moe le fio nga le atua. These are the promises. O mea i o folfolanga le atua. Whalongo fwela le ione le sufa. E moni o te whai atu ia te o tou. O le whatua tua mai ia te au. E whai lava e ia o ngā ruenga o te whaia. E whai fo ia mea e sili ia mea. A wā o te alu atu i lo tamaa. O mea o mafo i tau te ole atu ai i lo wingoa. O te whaia lava. Ina ia vi ia le tamaa ona o le atali. A whai tau te ole atu i se mea i lo wingoa. O te whaia lava. Ai wa kuai o ngā o mai folfolanga le li. O ngā kako le ole atu ia te ia. Mai so se mea. Amene. So o se mea. O e se manga i o le kala. So o se mea. Ronga winga so o se mea ke mga oi. Whama Yesu a e ole aku. O a o ke whai lo kama. O ngā whai le mo. Amen. Amen. O kako ka maiki. Ke fio ke ole aku lo kama le sikai. E whako amang kua mai le sikau sangal me lenga e ole aku ai. A ole aku ai e ole aku iai. Whamai o ke whai ale me ke wala o mai ai. Pawal mea. O ke whai lo kama. O ngā aku le ia ke oi. Ai sia. Langa ole aku o manguia. O ia lo iai le whamanguia ngai tele. Piang kalango mai le skilo tosu falus fuma leono. O i la tau ma mea o vangavangaia lo maunga o te avea ia ma mea e manu ia ai. O te whātuto ifo le ua i Yona lava pō. E iai wanga e manu ia ai. Iai wanga e manu ia ai. O lo kako iai kaimi o whamanguia ngā le atua. Amen. Se o lo iai whamea lo kufikau whao manguia o le atua.
Kako vala au ia ke ia. Bo umale launga. Vanga muli. Mana tua le upo le tua. Awa ngai ngalo ia ke oi. Ele ngaka ngai vala au i le tua tu ina atu ia te ia me uma. Vala au i le tua e kalima iei o ia i ka ua. Ia mana tua le tua e hala langa upu. Amene. Lua Timotheo mta upo toru sumal fa sumal fitu. Oi. I etu mau I mea ua o awinai oi. Maua mau tinoa ia te oi. Ina ua e iloa o ia na wa watu ia te oi. Talu foi ina i lona tamai titi. Ua e iloa tu sipa ia. E mawhaia o na whao popo ai ia te oi. E uai I le whao la tanga I le whātua ua ia ke riso Yesu. O tu sipa ia o malava. E mai le anganga o lea tua ia. E au ngā foi e ao awai. E ao aiai. E whaatonu ai. E whaapoto ai foi I le ami o tonu. Na ia atua toa na le lei o le tangata o le atua ia Sauniga lava mo ngā luenga le lei malava. Ai whanau iai, o le wotala no atu ia te oiwa, le wo umalaunga. Whamai le upo a Paulo ia Timotheo. Timotheo, ia etu mau I me wa o inai oe, ma ua mau tinoa ia te oe. Ina ua iloa na o atua ia te oe. Whamai a oe, oe, tātou lea. Ia iloa me wa o inai oe. O ame ia o inai oe, o le upo le tua. O le fionga le tua, o le nganga o le tua, o le mamalu o le tua. Whamai lea, wa o inai oe, wa mautinoa ia te oe, ina wa e loa, wa o ina atua ia te oe. Talu ona e tamaititi. O le kaimi whako e whangau ai. O le kaimi le ngā makaionga o inga o le upo le tua. O le kaimi e maua I le whaoltanga. O inga amakanga o inga o le upo le tua. Inga e makua lo wolanga. Ma ia whapeanga whaonga inga lo tangata mo le malo le atua. Whamai ngā whapeanga whapoko ai oe le tusipa ia lea. E lenga ke whapoko ai oe. Ai ola ai oe. Ma whapea ona whaatawa ina lo tangata le upu le atua. Inga wa koe whaatuina mai ke riso. Whamai lola ia. O tusipa ia umalava e mai le nganga o le atua ia. Whamai e ao ngā ia. E ao ai. E whaatonu ai. E whaapoto ai. I le ami o tono o le atua. Ina ia ato o tona le lei o le tangata o le atua. Amen. O oe mao, e le aia seisi mea wha akoko inga I kākou, ngā le upua le atua e akoko ai. Ai le mawhai o ngā akokoa, pe a le ko inga ako mea ia wha lawe lame ia I kākou, I le atua, e ngā lua e le atua. Amen. E alanga le akokoa kākou ke le uwala au I le atua, ma tu ina atu I le atua, mea o lo popole ai ma mea o lo mamawhai o kākou loko. O le kaimea ko inga koe mea I le atua, o ngā le koe a fia leo oe, a ue wha moe moe le ngā lue mai o le nganga o le atua ia te oe, se ia e la ngonga inga, le finga ngalo, ma le whasingo manga le nganga pa ia o le atua ia te oe, se ia avea oe ma tangata matua ia te ia, amele, langa o le kangaka makua, o le tangata lea, ngā ke whapea ngā whaia le fina ngalo le atua, amele, whamai, e au ngaia o ai e whaatonu, ai e whaapoto ai, amele, e lei se me silipa e marmalama le upo le atua. Awa e marmalama le upo le atua. Po hafa fi kauri e avea I le atua. Po le hare whainga kao seo mangalo iengei e avea I le atua. Aisia, awa alo manatu mai o ia ia I ta. Amene, mai o le melea, ia whaama walalo I tātou, I lalo le a ao le atua. Amen. E ke whaama walalo loa, o lo ia I le a ao e ke leo vaia. O le a ao le ngalue atu ia te oe. This is the unseen hand of God. Once you cast everything unto Him, the mighty hand of God will work on your behalf. It doesn't matter what comes your way. It doesn't matter what you're facing in life. Once you cast it unto God, God will be able to do it for you. Why? Because He cares for us. Amen. Hallelujah. What a wonderful God that we have. Hallelujah. Hallelujah. He's a mighty God. Wa fora le tua malosi o ia na whaia le langi ma le langi e le aise me nga whaia le whaia e ia. Amene. A e mawhau le upo le tua o nga e loa ila ia e mawhai o nga whaamana malama inga o le upo le tua. Don't ever lose sight of the word of God. Whaamone mole wa o whaamone mole aku ia ke oe. O ke au ngangi ia ke oe. Ia e kau kua ngā le upo le tua.
Kau ko nga e loa le upo le atua ma e mamalama le upo le atua. Awa e le mamalama i le atua le upo lea. E le mawhai o ngai kua aku ia ke ia me le mawhai lo loto. Ma mea lo popole ai lo tangata. Amele. A vea se a fiafinge o se a fiafi ese. O ha mea ngai popole le kausanga. Ku ulo i le atua. O lana mea mawhai lo loto. Whamele kua, vala au mai ia kia. O ngau kali aku le ia kia. Amele. Langa ai vala au i le atua. Ike no e onga e mamalama ai. E wha pea o ngā pupula i lawa ai wha le nganga pe e mamalama le upo le atua. E whatutu na i hei o manatu i lo loto. E ke lo ele mongi ma wha maongi o le atua e au auna i hei. Awa al tuspa ia, se ele ngā se maka upo silisili. O le upo ma le fionga le atua. E whatupu ina le whatua tua i lo loto. E le ngā kai kupuinga, ai amaya suinga le lei a te oe. E le ngā ka suinga le lei. The Word of God will build faith into your life. It will produce changes. Not only that, it will cause us a lot of miracles when we understand who God is. Amen. Ke longa le vavenga silia o lo olanga mo lo kangaka. Awa le mafai se singa suia oe. O na o le atua e mafai nga suia oe. Amen. Ai fia luai. Fa lo inga oe. O le vavenga o lo fia luai kai mingi. Amen. Le la lo langi sa ka ko uyai. O le kangaka fo ya ke liso a. O le wa ya ke liso. O tangata fo ia fauta. O tuana e me tuai o fa fo ina me uma. Awa le upu le ale tua e maloloi nai me manu o lo loto ma me tinga. Fisu ya ia winga mamionga. E fa pena fisu ya ia le si o manga lo heolai. Ma o mai le oli ya tai. O le upu le tua. Amen. Ai ai sei si me silia. Ile ngai kausanga la umaku. Kau kua ngama o le upu le tua. Faiso kaimi ma le upu le tua. Fa kumulo loko le upu le tua. Ai sea o le upu le kua e ke kupu ai mai olai. E mawhai ai o ngai whapeangai. Le kua o mamlama ngai a te oi. Ma o ku ngā ku mea umai a te oi. Awa o le tua matau tia le tua malasi. Amen. E le aise se kua e kosa mara tātou atua. Amen. O le kua le lehi o le kua whamahongi. O ia ngā kia waku le manguia ia ki oi. E le ngaka inga e whapea. O ngā e malama me o whola inga mo oi. Ai e wala au i le tua walo manatu mai o ia ia taua. Mai e manatua le tua ia nala naupu. E ese lau lo le upu. Ese lau mamalama i le tua le upu. There's difference between knowing the word and knowing God of the word. You can know the word from Genesis to Revelation. But if you don't have a relationship with the God of the word, there will never be a change in our lives. If you heard the word, it never changes you. It's because you never heard anything. O ngā uwhale ki ngō pelkanga ke o mangako. O whama walunga i longa loko. Nga ke le mo mia le tua. Whamaya langkala. Whama ulalo lo loko. O lo yeile ao ke le ulo aku. Ku aku ia ke ia mea e popole ai. O longa loko o oe. Whamaya o yeilunga le sātau. Nga ia wa ai mai ato e maa. Inga ia e manguia le soi whanga ma le ola ringai. A whape o esu kanga ko le kua. E ke mamalama i le tu. E ke alofa i le tu. I e mamalama i le upo le tu. What can I say? I wish I can say enough to explain how valuable the word of God is. But on alwenga le lang hapa ia. E kua kulolo ko ke ngalue. Awa are ngalue aku le nganga le tua lolo. E ke fo ia mal fa mangulunga. E ke le mo mia le tua. Or ka ka makua longa oranga. Or ka ka le long ku ngaku le ku me umalava. Wa uia mamlama. O le tua lo manatua tu ia te ia. And as we stand before God,
What a wonderful name that we have. The name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Father. Hallelujah. We give you praise. O wahele o liliu lava o ia na folfolanga mana polomis o na nafiole so tu maulo na famaon e angalele o ia e manatu mai o ia awa fa mai lava ia tu na tu ia te ia me uma tatou te What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. Wonderful name. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus.
tātou ta talo ai o tātou whape atu. Le li e lo o tua. Le li e lo o tua. O tu yo luma. O tu yo luma. Whamangalo ia tea. Whamangalo ia tea. Le whamawalunga lo loto. Whamawalunga lo loto. Ma lo le amana ia ina oe. Ina ua whai me umai lo umawhai. Ua whai me umai lo upoto. Whai mea umai lo poto. Ua whai me umai lo umalos. Whai mea umai lo malos. Peita iane ua whalongo i la upu. Peita iane ua whalongo i la upu. Ia tui nātu mea uma lo upopole ai. O tui nātu mea uma pole. Awa oe o le tua. Awa oe o le tua. E te manatu mai a tea. E te manatu mai a tea. O whato ese i a te oe. O whato ese i a te oe. Whamangalo i a tea. Whamangalo i a tea. Awa walava matuto ele toto Yesu Keriso. Walava toi toto Yesu Keriso. E mangalo ai lo tangata. E mangalo ai lo tangata. Whaftailo wangalele. Whaftailo wangalele. Aole nei tu asu. Aole nei tu asu. O tui nātu i a te oe. O tui nātu i a te oe. Meo lo popole ai lo loto. Meo lo popole ai lo loto. Meo lo mawhatia ai lo tangata. Meo lo mawhatia ai lo tangata. Awalo e manatu mai a tea. Io e manatu mai a tea. O te whaftailo wangalele. O te whaftailo wangalele. Whaftailo walofa. Whaftailo walofa. O te talia ina i le whato tua. O talia ina ma le whato tua. Ma le loto talitona. Ma le loto talitona. Awalo soifua oe le atua. Awalo soifua oe le atua. Ele o li liu lava oe. Ele li liu lava oe. O ananafi. O ananafi. O le aso. O le aso. Se ia o le whawavau. Se o le whawavau. E te alofa lava ia tea. E te alofa lava ia tea. O lau ia pati tea. whawhetaile ia te oele nei a fiafu. O le mātou pati lea toi tu whatase o ao. Toi awe sau pati a te ia. O mātou tu ina atu me oma pole i lau e kalesia. Whaleonga ina le nganga o le popole ma le fefi. Ai tu ina atu ia te oe. O wa oelo ia le tali, oelo ia le filemu. Mātou te whamanu ina i pelo suafa. Ai wai leise atua lei, leise atua alofa. Shout Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the dark, hallelujah. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy
Jesus from the mountain, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountain, shout Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is power. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadow. Burn like a fire. Fatasile wao amese wati atayelo let's what follow ye the man. So follow ye the fool. So follow ye the famano longo. So follow ye the fasoro tongo. Let's what follow ye the fauma siti ya la benga. Hausi ya yamo. Ole biinga ya fobi ya toyo mato watu. Wefeta layo mato loto. Ao ina mato ni ya mato fama ula lalo lo mato. Ilalo au malo sele wa yelo mato matai. Ina ima faya ona tu inatu ya tawa me popole ai imato. Awaro e manatu mai la fana. Awao imato na imato la mona ina oi. Mamato fatu to ina oi. Fa mo ina oi me umar samalingo lo faya nei. Ina ia vi ia oi so se me mato te faya. Se o mato pati fa fetaile ya toi. Toi fa tele so pati ya teia. Ia mawalunga lo vi ina lo mato watu. Ya te oi lava pa ia o mamano fa no o fa neta ya tu ma watu ya te oi wa me o fa ele ne ya solo mato watu ya mol mol ya tu se te funga la au yo luma ma mato fa be atu ya te oi mato te alo lo fa ya te oi fo fuanga le va ya solo mato tu mo au mo au la o fio le la wi lai mato mato wanga ya tu ya ina mo au mo au la o fio mato te va o ma fale o ngaso sing alwe ngal fide lo ai mai ai alanga ina le manu malo mo o la vole tuole le ele li la o wana na fio le so tu malo fa malo nei se o le fa va la ala langa le sele fa la wole tu amen si ma ulunga mai lo a tasi lu a tol God be the glory forever and ever amen so si tasi mai lo a leo tele mai o alo fatali mai ia le koko naisa male keke msua malie ona o fa bea ona umane nei aso le vi inga le tua tasi lu a tol to God be the glory forever and ever amen turn around and hug somebody inga faile yai ave le tua anga le le tua fa maoni le tua fa mabia le tua ya Alléluia, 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 Alléluia. Tunai masisi olima, bati masauni esi. Alanga mai pese pipia, Yesu Kristo ya tata sisia.